Tiga bono tomorekere enkoyo y'abasubati ase tokomerana bono na Ali Mustafa, oyio ore omo CEO bw'etimu ya Gusii Starlets ekogosori ime ya Division One ya eligi y'abasubati y'enkoyo, oyio bono orure ogosaba gochia ase aba Women Rep abachore b'ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira oyio ore Jerusha Momanyi amo na Doris Donya abwo ori konyara koeneki buna ngosira bare Enkoyo y'abasubati ime ye chikaunti echi chi'orogongo rwa Gusii, na koeneki buna nkobwaterana bare koeneki buna chitimu korwa ase ensemo eye ngoika chire ase ekerengo kia igoro ki'obwamereri. Basically ntobwate chi women rep ase every sub sub county naende ntobwate women rep ase chicounty echi ibere, Kisii and Nyamira, we urge them they nabo batekane nabarabwo babe igaa barigererie because this is a platform eria twabaire. At least nabo bararore ng'a a girl child nere naire ribaga ase ekerengo ekio kia omopira. I'm urging all stakeholders baria banchete amang'ana ya emechezo baiche ba join with us Gusii Starlet we become partners to make sure ng'a omopira bwa omoiseke gose a girl child naire nere opportunity ya ogoaka omopira nere agende so far ekiagera etimu eye ya Gusii Starlet ngoakere division one. Eri season eke eyende ekegochaka we urge them all stakeholders baiche tokonyane to make sure ng'a etimu eye ya Gusii which is representing Kisii and Nyamira and other, other parts of the, the counties nkobere promoted to women premier league.